Tɛkɛ, onyɛ Teshie, bianɛ lolo shɛ biɛ. Amɛ fɛɛ, anyɛ ko. Eyɛ fɛo naakpa ni wɔbaajɛ akrowa, ni wɔba Ga, ni wɔbaye Hɔmɔwɔ. Anɔkwale, nitsumɔ nɛɛ, eji nitsumɔ krɛdɛɛ, ejeee nakai. Ga kɛ akrowa ateŋ baatse. Shi daa afi ni wɔbaa, ni tsɔɔ akɛ shi Ga Maŋtsɛ Nii Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ, enyɛ kpako Ga akrowa yaa nɔ. Ni ewie eyi akɛ shi nyɛ fɛɛ nyɛfata he ko, ni eyeɔ emuu. Kɛ akɛɛ Ga Maŋtsɛ, jeee Ga Maŋtiase kɛ Ga Mashi pɛ abuɔ he nii lɛ, shi akrowa fɛɛ akrowa, kɛ abuɔ he nii lɛ hu nyɛjɛ, eyeɔ emuu. Yehowa diɛŋtsɛ ajɛ ŋwɛi ni ejɔɔ nyɛ. Nyɛkpaa ni nyɛwoso ŋmɛnɛ anɔkwa ni mina akɛ shi tɔlɛ eba mli. Shi Yehowa ni ha ŋwɛi ni ele wɔnitsumɔ nɛɛ shishi, ni ele nika wɔhiɛ, he ni wɔjɛ kɛ he ni wɔyaa, eto nyɛnajiaŋ. Oleebi kɛ otee shikpɔŋ lɛ, onu ohe akɛ onyiɛ kɛjɛ ŋkpo nɔ kɛba daadaa buko. Ejaakɛ wɔwɔji hu eye he odase akɛ jeŋ koji ejwɛ nɛɛ fɛɛ akwɛ ni atsa dɛŋ aha nyɛ. Ni ŋmɛnɛ jeŋ koji kpawo ekpa sɛi, amɛna akɛ shi Ga ekɔ mama kpakpa ebu ekoŋŋ. Amɛna akɛ he ni Ga tee lɛ, eko esɛɛ eba. Ni mimaŋnyɛmɛi nɛɛ, ni amɛna nyɛhiɛ nɛɛ, diɛŋtsɛ lɛ miishɛɛ kpele ni yɔɔ amɛtsui amli akɛ shi nyɛbafata amɛhe. Eni nyɛhala bibii lɛ fɛɛ yɛ, Yehowa aha nyɛ mama anaa ayi fe nakai. Ni eshwɛ shikpɔŋ ni kɛ bi ahala aha nyɛ. Kɛ nyɛtɛ, wɔbaakwɛ shikpɔŋ, ekpɛ kaŋkaŋ. Eji ola, ekpakpa, kɛ otee shi lɛ, eba mli. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, kɛ nyɛ baana shra, shra lɛ nɔ, oyiwaladɔŋŋ. Miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Wɔkɛɛ nyɛjɛ fɛɛ. Lɛɛlɛŋ Soobii nyɛba lɛɛlɛŋ. Nyɛsaa fɛɛ wɔkpa nyɛ gbaa hu. Akɛ nɔ ko emɔmɔ nyɛnaji akrowa lɛ, wɔnyɛ nyɛba. Afi nɛɛ nyɛba. Wɔhe nyɛ omanye. Wɔhe nyɛ omanye. Wɔhe nyɛ omanye. Soo kɛ nyɛba, nyɛba afi yeli. Hewɔ nibii ni nyɛkɛba, nyɛhaa ebɛŋkɛ wɔ yɛ biɛ nɛɛ. Koni agbɛnɛ nyɛwa nyɛsɛɛ ashi. Oje nakai. Ee, naa bɛbɛ o. Bɛbɛ o ni nyɛ ko etsɛ. Ee, bɛbɛ o yɛ je nɛɛ lolo. Ao, akɛ Jɔku Jami yɛ Afrowa. Ee, eyɛ fɛo ee. Ee, ojogbaŋŋ oyɛ mli. Ee, ojogbaŋŋ ni wɔnɔ eko etsɛ. Aa, ni nibii atsɛ kɛŋkɛŋ. Naa ŋmɛ, ao, ŋmɛ fresh diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. Ao, nyɛbɔ mɔdɛŋ. Emli ewa moŋ nɛ, shi nyɛfee bɔ ni sa, nyɛyiwaladɔŋŋ. Etɔ amɛ, etɔ amɛ. Etɔ amɛ. Etɔ nyɛ, etɔ nyɛ, etɔ nyɛ, nyɛkashi agbe, etɔ nyɛ. Nii Adjei. Shi agbe. Market? Okay, what's good? Yeah, okay. This is not Tete now. Because I know Tete has hair.